Mengikuti ma'nepe-nepe. Le, apa rangka bami. Oh. Gitu. Halo, Bos. Matumba si? Di pondok ini, guys, di Lembang Galus Bangun Lipu. Hari ini apa tuh, Pak Pen? Lebih kita masurrukan. Iyo. Morina aku male tu, tambai lalo na to, Pak. Tong raka, Pak Pen? Tongan. Bisa siya merayap. Strip dulu. Merayap sekitar 500 meter. Wah. Wah. Masa iya? Bagaimana, Pak Pen? Setengah kilo ya, 500 meter. Apakah kuat atau bagaimana? Mandu. Saya rasa Pak Pen tidak akan anu mampu. Ndek, kuat sekali. Iya. Matumbai, Om? Sandalaku da lu palai. Jadi lami lima sandalami. Oh, ompu yang paling ganteng dari Balus Bangun Lipu ini, guys. Hari ini kita di acara pinangan anak kekasih kita Diana di Tondok. Kita sedang menunggu calon mempelai pria. Oke. Oke. Sementara dalam perjalanan. Jadi sambil kita menunggu, kita jalan-jalan dulu, guys. Bersama Ambe. Oke, baik. Calon mempelai. Halo. Pasang gaya, pasang gaya. Gaya, gaya, bergaya, bergaya. Oh. Sama Indo-Indo ini. Jago. Yang berangkat ya? Hah? Berapa, Biu? Banyak pihak laki-laki sudah datang ini, guys. Jadi mereka itu berangkat dari Makale Selatan. Lumayan jauh perjalanan. Waduh. Apa nakua? Ele. Tarawali, tarawali. Mbak Susi. Sandari pa. Wah, Pak Anto, oke. Mantap. Den mareko bang le. Le. Den tu mareko bang le. Iyo, iyo, jokomi, jokomi. Lembang apa? Lembang Patengke. Oh, Patengke. Kecamatan Makale Selatan. Makale Selatan. 11 kilo. Febrian Fitri. Oh, cucunya almarhum Neta Bita ini di Balusu Bangun Lipu. Kepala sekolah nama apa? Guru Esmia. Guru Esmia, taruk to Landano. Kampung Mutale. Saya Ibu Yohana Rangan dikka, almarhum, almarhumah. Ya. Mana mak mate? Ya. Ya. Nah, ini to gereja to, nah, gereja to lah. Oh. Febri Fitri ya, ini nih. Ini nih yang mengumpulkan keluarga itu. Tahu toh? Kenal toh? Alias Lai Sisonda. Iya, yang baru-baru dikubur di Balusu Bangun Lipu. Ini dayang-dayangnya nih. Dayang-dayangnya. Nah, ini ibu dari perempuan. Ringan kalau ngancar ini, Bang. Kita turun lagi di Sulluk ini, guys. Rupanya malassu ki dao banua. Oh. Halo, Tasya. Sama siapa ko? Hele. Sama siapa? Oh. Apa mimakan, Le? Bisa harga di pira to, eh? Hah? Oh, main game. Aduh, main gambar komi, Le. Ele. Gambar komi manuk mangaran. Apa? Oh, ma-makeup. Malah. Woi, jago. Cucunya Nenek Lembang ini, guys. Belum TK sudah pintar. Iya. Ternyata di sini ada Paltiung, guys. Eh, diambil mamamu, tidak marah ko? Ele, tidak marah ko? Ada gini, guys. Oh. Mamara ini melanggar peraturan pemerintah, guys. Kenapa, guys? Ini dua anak cukup, dia sudah tiga. Ya, nanti saya mau tambah satu lagi. Ini Raya. Oh. Duluan Raya. Oh, rupanya itu. Raya, kakak. Raya, ayo. Bulan 8. Oke. Weh, putus. Di mana kah jual jaringan di sini? Ele. Di mana jual jaringan? Halo. Eh, jago. Namanya siapa? Paro, oh. Pokoknya ada juga paro di sini. Oh, adanya paro ini, namanya juga paro. Jago. Oh, dari Lolai. Negeri di atas awan. Ini dicoba di rumah lagi nih, jaringan bagaimana? Sementara minum kopi nih, perkopian. Halo, Mace. Halo. Kurang ada kole, Mace. Oke. Bisa. Ya, ibu-ibu duduk nih. Kalau selesai urusan duduk. Atau sekalian mat. Tabe' lako kita sola nasang. La indena te tondok, la siulu' talo mai Makale. Belanna dolo la dipasikalamma batang kaleta te wai dio tingayota. Sia la sipa'kada-kadaki' diona te anakta sola dua, walaupun na tae' mentingayo tu muane, tapi anggaplah. Jadi sebelum dipalaku lako Bapak Pendeta, na sambayangki' diona te wai sia iatu apa dipadokkoi diallo totemo. Dirangkaikan dengan sipa'kada-kada, jadi persilakan. Lako kita sola nasang to rampo lan te nanginan kaparannuan lan te ma'tangnga allo totemo. Salama' sitammu mali', pemang sidupa kaboro' lan te nanginan. Tabe' lako sangayota Tuan Pandita, sia sisola mintu' majelis gereja. Tabe' lako torroan to ma'parenta, tabe' lako torroan ambe', torroan indo' lan te tondok sia bu'tunna jomai ba'tu pira-pira ba'bana lembang, la'biraka kumua tu timba'na lo' mai Makale Selatan. La umparandukki te kasitammuan lan te ma'tangnga allo totemo diona kamamaliranna inde anak siulu' ba'tu ampo Dian sisola Kaleb, tu la sumurru' tama tananan dapo'. Dolo la tasimanan-mananni sola nasang, la tagaronto' lan kapassambayangan. Na iamoto maimokomi sola nasang tatorro siparapa' palan attu sangattu, tamennolo jolo mala'bi'na Puang lan kapassambayangan. Tamassambayang. Ma'kurre sumanga'kan sia minimangkan pole paraya mati' kalemi, o Puang, tu belanna kamasokanammi tu tontong mipapayan tama katuoangki kami taummi. Kikurre sumanga' kipole paraya inde katuoan. Sia kasalamaran, o Puang, tu tontong mipa'kamasean tama katuoangki kami simisa-misa taummi. Angki ma'din den siapa sutoden lan te ma'tu totemo. lan kasitammuan misa' anna misa'. Kurre sumanga' kumua inde allo maelo misorongan lako kami sola nasang. La daka kumua misorongan lako inde anakka siulu' batu ampo Bian sisola Kaleb. Tu la nanai la umpessa'bianni lako toruan ambe' toruan indo' sia mintu' pa'rapuan. Tu lendui rampo ada'. Kurre sumanga' kumua pada miparampokan tama tenanginan, pada mitunduikan jio mai tutunna lalan angki ma'din tiduku marampa'. La daka kumua inde toruan tomatuangki sangsiuluran lo' mai Makale Selatan. Napanganta'mi jio mai tutunna lalan anna ma'din tiduku marampa' angki ma'din sitammu misa' sola misa' lan te nanginan kaparannuan. Na lan te matua temo Puang. Diona malipenanna inde anak batu siulu' batu ampo Bian sisola Kaleb. Inde taummi toruan ambe' lan te tangnga-tangngana tondok sia toruan ambe' lo' mai Makale Selatan. La ussimanan-mananni ba'tu la ussipa'kadai o Puang. Sia la unnala kada misa' sitetena sitarru'na. Inde kamamaliranna inde anak ba'tu siulu'. Na dolo jio mai to o Puang kuasammi la tontong la mipapayan tama katuoangki la'biraka kumua lako kalena te mai to la unnala kataan. Tipadenno pa na buangan marampa' te mai kada, na ma'din o Puang sitammu marampa' te mai pa'uleleanan. Na lan to Puang sangammi dipudi sia dipakala'bi'. Na lan duka te tangnga-tangnga kasitammuan. Jio tingayoki tu patunna batang kaleki, dolo la kipasikalamma batang kaleki o Puang, kamu Puang la umpassakke tu kadenna pa na tontong umpamatoto'kan. Torana lan keluarga sia pa'rapuan na tontong la mipassakke. To kaputuran diona kami la tontong duka bang la mitadoi. Matua Ambe' masokan do bamba suruga. Kigaronto lan sangammi. Inde kasitammuan lan te ma'tanggal iate. Diona rampo ada' lako kalena inde anakki batu siulu'ki batu ampo Bian sisola Kaleb. Lan sanganna Puangki Puang Yesu, kimassambayang mati' kalemi o Puang. Amin. Iyo, parallu dikua lako Pak Pendeta tu mangka umbaki lan dua kedudukan sia niru wai, kua kurre sumanga' Pak Pendeta. Tuna pasangan tengkona. Mesti-mesti tu wai ta bai lari sambil minum, sambil cerita-cerita le, karena kita te dikua ko to mesa basia mungkin saba napasianu kita anak tanah. Jelas mo diraing kumua lako Pak Pendeta kumua ko Dian sola Kaleb, la didakarang kada turu' na. Iya tu secara dikua ko rampo kampong te pertemuan keluarga le. Sabainna mai lambang buda bang tu susi ki dikua anu na buang waktu. Jadi kua tabe' lako kita sola nasang, ma'penduanna mekatabe'. Belanna kami ndete kuakkelei lako kamu keluargaki lo' mai Makale kikua kurre sumanga' tu karampoammi, na mulus tu perjalanan lo' mai, mirampo salama'. Mintu'na to la dikua kurre sumanga' lako Puang, tu mangka nanta aku melo' mai, mirampo salama' tasitammu lan tenginan. Jadi, untuk umbukkai aku mora, na Dako' pa ke denni tu apa la dipokada, namane dikua ko dipataru-taru. Jadi kutole pa lako kita keluarga lo' mai Makale Selatan, karampoammi kikurre sumanga', kitingo polle paraya, na Totemo banua, totemo allo. Jadi kita iya. Ko belanna iya tu kebiasaan totemo le, biasa mekutana ki kumua umba tu muane. Karena biasa mo kumua jio pa lu perantauan tu mesa. Belanna nahargaiki te anakta sola dua, napasitammuki. Jadi walaupun tae' narampo tu anakta tu muane, tapi sangami rampo, belanna ko terwakili mo keluarga lo' mai. Jadi mekutana komi mani kumua umbanna tu muane, tae' narampo. Jio pa ia Morowali. Susi to le kejelasanna. Nah, iya tu la dibicarakan te, iya matu hari pemberkatan. Sabainna la dipokada pa tu susi di napogau'na to dolota to jio mai kumua buda pa tu pekutana sia lain-lain kusanga mai tae' sia moro naparallu bang to. Kita langsung masuk acara inti supaya lebih cepat, lebih bagus. Jadi kukua lako kita kurre sumanga' karampoammi lo' mai Makale, na Puang tontong pasakkeki ko na Bunga' kadangki ki. Salama' tangallo, salama' sitammu mali' siman sirompa' paraya. Sitonganna den siapa ambe'ku inde pa nakua kamu bangmo do pakusondanni dako' ke denni tang mulambi'na, kukua iyo. Kurre sumanga'. Nang budamo tang kulambi'na, pakua tae' sia ku lakua bangi tang kulambi' saba' den siapa torroan kupuambe'na, den siapa la kukuamo siulu' sia tomatoangku lan te tondok. Apa la kukua tabe' lako olo mala'bi'na te mai to dipokayu kalandona tondok, to dipolamba' layukna lan te pangleon, lako to dipomatua induk, to dipobanu karurungan, to sipabendan aluk, to sipatunannang sangka', tontong dipentiongananni sukaran alukna sia dipellalundunni sangka' passalinanna, ke bendanni aluk susite allo totemo. Kikua kurre sumanga', maluangan ba'tengmi sola nasang sia masindunni nawammi, mitarima mana'pakan paka-paka tibungka' ba'ba manikna anak lan te banua iate. Passakena Puang Matua, ra'pak-ra'pakna tu tumampa rara'ta. Dio tomatuangku kukasiri' datu komi sola nasang sia kukatangka ampu lembang komi angga mairi' lan te tondok. Tang lalangankanni la umbaa alukki, tang la kendekkanni la umpokinallo sangka'ki. Belanna kikasiri' datu aluk lan te tondok, kikatangka ampu lembang sangka' lan te tangngana panglion. Iami nasanga ada' ba'tu aluk lan te tondok, kisanga ia la kituru' la massosoran rengnge'kan la mangori' tanda tinaran. Apa mangkakan pole unnola kada turu', inde ambe'na Kaleb, piran tonna piran, nakua, kenna to dolo pakua nang biasa bangki' napokadan nene'ta, nakuami kadanna, denna kubunga-bunga natiro matangku manassa nadanga-danga. Kikuami pole mpebalii, kua iona la dipatumbari. Anna randa tondok tananai, tiku malillinki pebanuai. Apa kua belanna tanda mali'mi sola dua, sia tanda mali'na inde anakmi, inde siakan la messa'bi te torroan to matuanna. Nakuami pole ma'kada, apa kua kusanga be tang lalanganmiki' la mekutana randan, tang la kendekmiki' miosiki tanda masiang belanna, ko la umpobayumokan bayungki, sia la umpadodomo diong te ballaran ampa', diong te rantian tuyu, na kita untanga'-tanga'i la to pemelona, dennopa nia te anak sola dua, la dipanganduan na torro rapa' lan rumah tanggana, piran ke piran, masiang ke masiang, anna diberkati mana'pa, kusanga iari kitungkanan to, kilando lalanni te talondo ata', kikasiri' datu, kikatangkampu lembang, lan te tondok tuo balo', pangaliontun bo kumuku. Dako' pake dako', tapataru'i kasi. Talo mai, belanna iatu kita te, tandianna kita senga'. Belanna iatu kita ma'rupa tau, muita misa' torro lau, misa' daya, belanna denmo te anak sola dua la umpasitammuki', tasangami kumua ko kita nasangmo te. Na iatu mangka napokada siulu' jo mai, masiang sambu'mo tama talinga duanta, tama painawanta, na kitamora umpakalandoi sia umpakondi' ke dako' na dako'. Jadi iamoto kukua, kutole pa kukua, kurre sumanga', tu mangka napokada siulu' lo' mai ma'kale, na Puang tontong umpassakkeki'. Jadi, sitarru'na, la mekutana na pertama. Iate pia misa' agama siaraka? Dian, sama-sama Gereja Toraja. Terima kasih. Jadi kita melangkah kumua denmoraka misipa'kadai Dian sola Malimbing. Paling tidak ada rencana mengancang yang selanjutnya. Jadi supaya tidak terlalu membuang waktu, denmoraka attu misipatui rencana? Bulan pira? Bulan 6. Ya. Itu satu catatan rencana bulan 6 2024. Itu satu catatan. Kemudian kita melangkah ke kesepakatan kedua anak kita. Situasi dan kondisinya, sebab adapun apa la dipogau', inang mesti denmo itu ancang-ancang. Karena itu disanga pemberkatan ada beberapa tingkatan. Saba' iatu kami tomatuammi, patomalinna, torro la kisa'bi lakomi. Adapun yang tidak cocok, kiluruskanni. Iatu disanga diberkati, den pemberkatan, na pokadamo siulu'ta jo mai kumua, iatu naanga penaangki, pemberkatan massal. Tassu' jo purunna siulu'ta nina to, lo' mai ma'kale. Den duka tu dikua, den duka tu dikua pemberkatan pengucapan syukur. Dan itu pun pengantin ada dua macam, ada di gereja boleh pengantin dan ada di tongkonan. Jadi kita kembalikan kepada Dian, walaupun terwakili pa tu Kaleb dengan keluarga lo' mai, mungkin sudah ada kesepakatan supaya danggi na buda bang tu apa disipa'kadai. Ma'biran ia nakua, solaki inde mai nakua ditanam parellunak, anna kebattuan daripada memputa-putaki, na ia bangsia sule, sule. Nah, jadi pertanyaan lako Dian, apa tu nakamorai Kaleb sola iko kumua denmo kesepakatanmi kumua kala diberkati secara massal atau diberkati di pengantin di tongkonan? Sebab sebelum patarru si anu, kukua, semuanya ini kamu yang jalani. Walaupun kami keluarga ikut mendukung, tetapi kamu, kamu tu la rekenni, mabanda, maringanna, kamu sola dua. Saba' tae' na bisa den tu dikua unsur paksaan jo mai keluarga, saba' la maringan komi, kamu la sikona. La magasa komu, kamu la sikona, dan kami keluarga tetap mendukung apa yang kamu sepakati. Karena masuk rumah tangga ini, menurut saya jangan terbebani. Tapi itu mane la sipobaine, mane la tama rumah tangga baru, anna magasa mo tu dipogau', yang jelas kamu la tanggung. Jadi ko dipalaku meko Dian, memang kasiang ko sipakada calonmu, narangi tomatuanta lo' mai sia kami demi kumua ko ia kisipakada itu dengan persetujuan. Miora kamu kamorai, ke nakua tu Kaleb nakua tidak bisa, ko Jangan sampai dikua la pamisa'ki pa'kalean, pa'inan, anna den tu persepsi tidak nyambung dan tidak cocok. Jangan sekali-kali muncul di pertemuan ini. Mungkin untuk sementara, untuk aku, sekian dulu dan terima kasih dan terima kasih. Saya jawab, Jana. Nende aku tetap kurangi, tar sampai. Emu mangadai, emu narangi nasang siswa, mana tahu. Iya. Iya, bukan ini. Iya, bukan ini. Ya, kurang semangat itu masalah pernikahan sebenarnya apa ya? Tahu pernikahan mau jadi pengantin atau pernikahan massal? Iya. Tahu lah. Eh? Tahu lagi bahas ini. Apa mi bahas itu? Jadi, tanggal, bulan sudah kita ancang-ancang. Nah, saat dan kondisi kita ikuti nanti. Nantilah kamu rencanakan, mimane pokadangkan tu keluarga kumua ko, iya lagi pogau to, jauh-jauh hari sebelum dilakukan. Le, ya nari mani kupokada na sala, den ku betul-betul tepat bahasa Melayuna ko, miranganni mira sulu ku satu matong ku saba, ya ki aku minang kupore aku ki madomi itu apa tantangan parelluna. Dan saya tawarkan kembali satu kepada Dian. Denmo tu ancang-ancangmi bulan annan. Tae' karena bisa permintaan te, Le. Lebih cepat, prinsip Yusuf Kalla, lebih cepat lebih bagus. Tae' na bisa diundur-undur sidi' na male-male. Jumai. Saba' ianna masai maro tu apa? Menurutku, enna masai maro tu apa direncana? Biasa nasanga to solakin de mai, buda pengaruh, biasa juga den tu tae' yang tidak diinginkan biasa terjadi, apalagi te kita to napareki do mai Puang Matua kita tuntai tu penanta. Saba' enna masai maro tu apa direncana, biasa buda kendala. Nah, kita pakai prinsip Yusuf Kalla, lebih cepat lebih bagus. Supaya saba' iate mai disanga rencana tolino, direncana bang kita. Jadi itu tawaran saya, kalau lebih cepat lebih bagus, tapi kalau itulah keputusan kamu, ya tak juga bisa ganggu juga, ya tak juga bisa lawan paksakan. Nah, namanya permohonan, Le. Jadi ko ya tu rapa mo dalam ena to, kumua ko menurut mereka, dua bulan annan. Ya tu masalah pemberkatan belum ada ketentuan bahwa la pengantin atau pemberkatan massal. Kita kembalikan kepada enam orang. Kalau masalah solakin de mai tabe kamu so makale. Dikalondo to makale ke kamu, na enam kali malengko-lengko to sadan to. Biasa nonton di gua, na kamu kamu solannan komi. Karena itu kami sampungmi sia silumi, kami ikut mendukung dari segi pemikiran, tenaga. Jadi lagi pakai dukung komi to mai. Kalau yang satunya itu, saba' itu biasa sangat mendukung nomor satu adalah materi, tapi itu adalah catatan itu. Jadi danggi mi harapan ikam sulu kita anak kuliah di sulu kumua. Baik, nah, karena bang tim lagi sementing aina salah sembede situ bantuan dari segi itu. Mohon maaf to. Oh, dikua mending to, kumua ko buda mana tiro timure na matu. Sia. Oh, itu dicatat itu. Memasukkan kumua ko kamu berenam menyelesaikan masalah pengantin, massal, dan lain-lain. Dan di kemudian hari, sampaikan kepada keluarga di Makale dan kami di sini. Usaha rapat ke dalam ena to. Ya, kombai den patu staruna, ya, kamu iti teman-temanku pira si alome gempa tama-tamai. Kurre sumanga', den pasidi' te, saba' kuana kumo bulan annan, tarangi mo to sola nasang, kuana mina ra'ba dalam ena, kuala tontong bangpa di, iya, diangkaran melo na ra'ba mana pada, iya, ati, iya. Memang cocok na dio Palembang, tabe'. Iya. Ya. Biasa ke kami sau' lu Makale nakuanna masasai mi kutane mani tau nakua mbai. Masenga'. Ya. Susito, apa mbai la sulioki, duka mi kutana lako inde anak, saba' nakua ma'jama dio Morowali. Ianna kami, sia aku, pangisi penang, kukua ke na bisa ke minggui. Supaya, ya, Da' nabuda pi kutana, napambai na la kendek-kendek siba tu apa raka, apa ko iato, iate tanana dapo', tae' na bisa digaranto nasanga tau tiba masa tiba akal. Iya. Memang butuh pondasi yang memang kuat, termasuk persiapan penaa. Jangan karena emosi ri lan penaanta ba'tu lain-lain na dingoe pamadidi na ditandai, ya. Jadi, iake aku memang la'bi madomi', la'bi mellong. Tapi kua, oh, den duka bang siapa anakangki, hampir duka 8 bulan, bulan 12 ri tena mane la diberkati. Kikua nia ke nakutanaiki tau nakua, "Ombai la mangangkarang ko mimi lampa lendu'i ri bulan?" Nakua, "Kua tongan mo ia, tapi na iaka te muane na inda la diberkati, na iari sola dua, na iake te dioren." Kukua, "Iyo, tongan duka bang siapa?" Kuaki, ya. La kipokada susi to supaya da'na den mekutana kumua umbai la susi to dako'. Jadi, la kusorong lako ambe'na Kaleb, den raka kareba kumua tae'pa kubisa sule te attu sangattu lako te ba'tu bulan 11, 12 raka atau umbo raka susi, siapa tau den natelpon itu ambe'. Kurre sumanga'. Iya, kurre sumanga'. Itu sipa'kada-kadai nakua, di bulan nanna tu mane den disanga anu, cuti. Ya. Ianna la male bang na suteke tae' na cuti ya. Bomo nakua tu jamanta te ba'tu sangallo kita ma dini tasule-sule kiani. Jadi susi tu tu nakua, jadi kunai pire-pire itu bulan nannan. Ya, susi to. Nani cuti nasanga. Oh, masero matarai. Sego kunina kumua, denna, denna apa dipogau'? Na terlalu lama itu perencanaan. Mekutana bali tondokta sia tetanggata. Karena lamanya ini barang direncana, dengan sendirinya persiapan agak matang. Kombe na kapopoa. Nah, tetapi sudomiki lako kumua belanna, iatu kita tondaka ki kande, adanya ikatan pekerjaan, dan bisa disalai to misa bayar ita mentama rampangan kapa tananan dapo. Jadi tu dipentoi kumua ko disiam dikate la dibubu sia la dibalanja. Na iamo to na pamareppa-reppa. Salian dio meno to ena acara, embe la kapopoa raka tu gau' na udu masai maro, tara na ia to, berarti na ia te pea tu Kaleb kumua ko to dipori dikake perusahaan, anna urung agak lama perencanaan le. Melo dipahami to. Sebenarnya tu pekutana dako te kumua, weh, sangtaun rencana tu berarti keadaan dan jadinya mungkin kapopoa. Oh, susi to le. Jadi iari te Kaleb belanna jori ka perusahaan, dimaklumi kumua ko tidak serta-merta bisa sule. Kan ada waktu yang sudah ditentukan oleh perusahaan. Oh, susi to mirangi sola nasang. Jadi, jangka seterusnya, apa lagi? Pertama pendapat ini pasti mau ko. Memang kada kua, kamu silu kilo memakale sama. Biasa ke malandak mari tu kada, apalagi aku mana makale sola silu ku jom kan. Nah, so ngomong ya nele mangke makale tana beki sempat dia lagi pertama tapi ko. Ena dia lebih rang-ranganan ni rangan ni. Ke mamase-mase Puang tae' na nasala ke denni. Nah, itu pada keterbatas sih, kono kuat na dipaksakan tu kehendak le. Jadi na tasia mo toko. Beden. Jadi pernah nak kada muren dia sini. Oke. Torro mai kita beki lako torro tomatuanta, tongan banua, iringan rampo inde te mai. Yang bulan ampa sala suka, jona te rencana rampanan kapana te inde ampo wa anak dua. Na, pokada kumua ia te kaparapanta memuane mutu kada. Kualpa memuane mutu kada, kita te tona Ruangki parenta. Jadi tallu tu kekorinna rampanan kapa', angka madisipakade tu le ketemu misa. Na la direncana ke bulan nannan dadua. Iamotu jona mai gereja, atau ma'parenta. Jadi iatu anak ampo kumintuna persiapan-persiapan, la jona mai gereja, la jona mai to ma'parenta, wala tontong koordinasi, kami Pak Pendeta sia ma'parenta dilengkapi. Mas to. Kemudian, iate kamu anak sola dua komi, mengura pokomi. Na iate rampo te tomatuang minasan. Jadi ko pokada na kumua memuane mutu kada. La mijaga mo to tu keberadaanta la jona mai ambe' indo'na Kaleb lao mai, la kitanna inde te Balusu Bangun Lipu. Yang berikut, mekatabe'kan lako tomatuangki lao mai, saba' kua susi mai ia, nakua tomatua kumua, iatu aluk sipori kale, na ada' sipori padang. Tang susi sau' kumua, iatu peporinna rampanan kapa' tu malalanna ada'na susi te totemo, den tu tana'. Pa ianna kami inde te, iatu tana' dipalalu lako nasammo agama. Jadi peporinna mo lan sukaran alukna To Tumampata. Saba' ko mane mangka kasule jong mai te, jadi kupaham tarru tu apa lao mai. La rokkona Rembon, la laona mai Sandabili. La male duka kasau ke bulan 12. Jadi gitu. Jadi iamo to, dako mane mekutana-tana kumua, wana tae' ia, tae' ia. Ia te kami te kiruang punna samo lako sura' madatunna To Tumampata, anna ia menjadi dasar lan te rencana rampanan kapa'na inde anak batu ampota sola nasang. Kurre sumanga'. Padamo to. Iyo. Kurre sumanga' tu pira-pira mo apa dipokada. Na kutampaki kukua ia te kasirampunanta te allo totemo. Belanna itu kita to madosaki, to tang palambiki, to kakurangangki. Jadi, den mani te langka padokkoanta. Lako kamu tomatuangku inde te, suduku sia tomatuangku lao mai Makabe Selatan. Den mani tu apa dipokada tang nakalo penaammi. Kakurangan sia katangpalambiran. Untuk mewakili keluarga kukua, ia to tae' na diangga'i. Tapi iamo kemampuanta to, diona lu mai buangan kada, diona mai te mai sorong awe lassu dako ke tang palambi-lambi mani, tae' na diangga'i, tapi itu kemampuan. Jadi kukua ko kasi maafkan bangmo sola nasang, belanna iatu kita disadari kumua inang to tang palambiki sia kakurangangki, tae' tu tau tang sala. Saba' denni kapadokkoan la kapopoi, kapopo salana. Na ia to kita bang umpapatui, tatontong simaafkan lan lu mintu'na allo katuoanta. Saba' inang tae' bang na leluk tu disanga kakurangan sia katangpalambiran lako kita sola nasang. Jadi kutole pakukua kita saling memaafkan dan memahami situasi dan kondisi yang kita alami sekarang ini. Yang mempasakeki, tontongki, tang siangga to sengangki lao mai. Walaupun tae' na rampo tu anakta, tetapi ko terwakilimo, kita sudah satu keluarga, diikat dengan Kaleb. Kuama, mati ruang sia susi te kaminna, tama te tondok tirumbunna tama te pangaleon. Uda tangki lambi'na sia manimpa tangki karatuinna, paka-pakalan te kamadokkoanta denni manikarangki tilende matanna wase diong penaanta, anna diong mapakundun batu sia langan mapatande waka. Denni mani tangki lambi'na sia tangki karatuinna, da'na torro lan te tondok, torro lan te pangaleon. La kibasule kilambi' pa salu mandiri, kiolai pa salu tiparitikina, kiparokkoi salu mandiri, nabai sau' pollo'na wai, ia natang pandidui sia tang pokkini-kini, tatontong salipapan sola nasang, tanda kanan, tanda kairi. Jadi kukua kurre sumanga', ia te karampuangki, tae'mo dikka' la kipabalaranni sangadinna kamasannanganna penaanta sia nang maluangan ba'tengmi iate karampuangki dadi mana'pa. Puang Matua la kipa'kolakanni tangke lambi'na, To Tumampa rara'ta la kipa'bainanni angga tangki karatuinna, na iamora tontong bura'ki lindo masake, napi'pikiki rupa marudindin, na tontong passakena Puang Matua lako batang kaleta, paka-paka lako te anakta massola dua, na dadi marampa' tu nangnga'na penaanta sola nasang. Kurre sumanga' lako kita sola nasang, lan te tondok, kurre sumanga'. Anu mungkin PKK jong. Ya, jadi mari mekutana kita. Bulan nanti. Jadi bulan nanti ke salama. Kepada diberkati. Pa kusanga ke tae' kuma'kada lan banua ina, saba' ko iate bian majelisku, majelis gereja, io palambi-lambi tangnga na madommi-dommi. Io, siapa na patok kita? Io, palambi-lambi tangnga, kukua kenna aku pamberkati pa. Ke bulan nan to kota anu aku to. Ya, jadi informasi lako kita keluarga, kita sola nasang, orang tua, lan te nanginan, lan te malu. Silakan, natura. Ya, ini bentar bisa. Kita masuk di acara perlelangan ini, guys. Alias natura. Alias sipak. Oh, iya, jelas. Apa, apa? Demi Tuhan. Pamakaran te sipak bai, napabengan keluarga, lalu tama jemaat. Tawai. 100 samu, bisa pindah petalu. Sudah tama. Terus semangat. Inda, Palembang le? Palembang papen. Jemaat. Terus semangat ko nerima. Pisan. 110. 1,5, pisan. 200. Pisan sule. Pisan pendan pentallu. Minda tau. Minda tau. Terus semangat, sudah tama. Minda tau. Dia mau apa ini? Minda tau, minda tau. Keluar kalau mai sanda bilik lah. Hah? Keluar kalau mai sanda bilik. Iya. 50 sapa, kan? Iate lalu tama pentabisan. 200 pisan penduan pentallu. Papa Diana. Terus semangat kemudian Diana, lalu tama pembangunan. Tawai. 50 sabu. 100 sabu. Pisan. 1,5. 200. Oh, 200 yang main, Putra. 200. Nda, ne Putra le. Iya. 200 pisan. Pentallun, betul. Penduan pentallun. Oh, sule tama. Minda. Kurus mangan, be. Pasule tama. Minda le. Iya, te, lalu sampai. Apa lalu, Pak? Ne, minda. Lalu tambah sistem bangunan. Awai, 50 sabu anda. Yo. 100 sabu. Pisan penduan pentallu. Kita tambah kantong plastik. Oh. Perlu ini Lembang, iyo. Kita bisa tuh. Ini Pak Besa. Sudah de tama. Tadi sudah tama. Minda. Dua marpet. Mana perlu? Iyo, perlu, Dek. Oke. Kurus mangan buda tu sumbanganmi lako gereja. Minda, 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 te. Itu yang main. Yang main lang. Ini, ini, te. Ini Lembang tu. Ini Lembang, te.